Inkuyog ni Jesus ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan ket isuda simmangat iti maysa abantay. Ijay nagbalbaliw tilangan ni Jesus iti imatang da, nagranyag tirupa na akas iti init, ket pimudaw dagiti pagan-anay na akas lawag kas iti lawag. Good morning. Adda nag-comment ijay YouTube tayo kunana ka idi nakita dak dadta ni Father good morning. Father good morning kano. Di na minsan napanak gimatang ti adda inted da kanyak nga detay aso Jack Russell ken Sitson sa dayjay. Panag gimatang ti kanana adda na sabat ko nga agina. Mestra di jay nanang. Nga pinagapan nyo, ma'am, tagayam ko. Nagtagtagari, italaang apo ko nana. Ijayan timol. Apaya sa din no, tuntunak mat. Di jay anak na, ita is pa father ko nana di jay babae nga anak na nga grade 5 sa. Apaya na panyo kinwa. Mabain nga mangibaga di mestra. Apaya na panan nyo, napan nagpa-wax. Nyatim pawaks na tara lapayag na haan father jikili-kili na pangkano nagpapuda apaya tapumudaw kano father apaya no magmag na ni mamang mo itakal kalsada kung kunana kunak mo apay nga masapol nga mapapudaw pa ita kili-kili kaysa ti kunak no nangisit ta kili-kili mo kang agbadbado ang amin ti daytay awan ti manggas na dati atidog ati pagbadom. Datay magamin nga Pilipino nakauy-uyaw tayo. Ngasem at the beauty contest kung nada di may isang barangay napintas ko madya kandidata dano hanga nangisit ti kilikilina. Apay no nangisit ti kilikilina napangya. Iso nakaabahakan nanda nangisit ti kilikilina nya mo dayta nga judges no iso pay lati pakaabahakan na. Nakaado ti kabit-kabit tayo ti bagbagi tayo. Amoyo dito Asia. Pilipino ti kadakkelan ti maysa kadagiti kadakkelan igas-gaston iti cosmetics. Datayo a Pilipino. Bilyon ti gasgaston tayo iti cosmetics datayo a Pilipino. Maysa kadagiti kangangaton iti Asia ti kaadwan ti gaston iti cosmetics. Kay imagine nyo lang ada kay nga babae. Umay kayo la makimisa, uno mapangkay la makitsenda no anya launa yan. Sa nga basket data pagmilat yo taro pa yo adan to foundation adan to pulbos na sa bali ti babati mata sa bali jay ngato na sa bali jay korimatmat sa bali jay aja amo no nya dagiti ag lotion ag bangbang topay ada pa dati aga kuana aja amo kita nyo manudi jayan man talaga nga datayo ti kadakkelan. Tada tayo gamin, basically datay gamin ti managuyaw. Datay mo lang Pilipino na uyaw. Kita nyo na kita sa bali apuli, awan bibibiyang da. Ure niya isusuot da, haan nga agbagay ta, medyas ka da ko. Awan ti bibibiyang, datayo mat. Apo, rumwar lata ka aruba yung sipsiputan. Han nga bagay di paldana, nga bagay da dyan. Nya bibiyang mo ngamin. Datay gamin ti managuyaw. Isuda, awan, they don't care. Di mo ti hygiene da ka, awan ti bibibiyang da. Napangkam na nag-pilgrimage kami nga, ay, bon, nag-educational tour kami nga ubing apapadi. Diyan mo na niya tawon da jayan. Naglugang kami ti bus, partas. Gapot ado kami, basit laeng ti mainayunan. Nagsardeng ti partas at dalimugan. Nagitay 5-6. Nakaiganti ko aglingleng at jikili-kilina limabas jitingat ibas ka amin nga papari ka kunada handa awan bibibiyang da kayo padasem adala ang lit mo lumabas kadta enti ka arubam ta kitaem no dida ka banang eusan datay laeng ti na sobra very conscious tayo iti hygiene tayo padasem mo ikatan da sapatos mo adda ka abay mo kabana-banang eusan da ka. Niso nga nagadukan niya tayo. Tatan,
Kakaasin ni Apo Diyos, anta apaya, Apo dagiti Pilipino, kayat dan ti agbalin Apo raw. Ada pagpapuraw ti rupa, ada tumarenda nga pagpapuraw, ada kung dagitay matpuraw, kaya agkakainitan damat, tamasan burn data kayat dati agbalin nga kaslakan niya tayo, so naulaw ni Apo Diyosan. Iso kita day kita day tamay sa nga balasang kuma, wano ori adda mo asawa na piman, nagpuraw, nagpudaw, dagiti kakabsat na nagngingisit. Kada tayo ngamin, no napudaw, kasla dayawon tayo, wow, nagpudaw, naglinis ko dil na. Lumabas kami mo, hey, pusit, kunada magkanyami, kaladay tayo. Kasla labasol mi, no nangisit kami, kasla pusit ka no. Kaya kung kunada, agpapudaw, amin, oray, bakit, oray niya tanag. Kani Apo Isus kahamba nga nagpapudaw. Dahil pagpapudaw tayo, physical, external, GPB panagpuraw, panaggranyag ni Apo Isus sa balimot. Kanya napasamak. Inayaban na dagiti adalan. Pedro, Santiago, ken Juan, napanday bantay Tabor. Tinagan na dahi bantay Tabor, Mount Tabor. Idi agkarakararag ni Apo Isus. Kuna dagiti, kuna day description da, nagranyag ti rupa na, nagpimuraw ti bado na, kuna dagiti taga Ilocos Norte nya ti kunada makapurar. Haantay asa o ti makapurar datayo kuna tayo makasisirap. Awan ti kalawlawag na dito'y daga kuna dagiti daddo mga ebanghelista. Awan ti kapurpuraw na iya daga nasisirap dakas lakalawag ti init kuna na nagbalbaliw. Iso diya kuna da transfiguration. Apa yang nga tanga inaramid na diya pa nga tanga nagbaliw. Intentional nga tanga ipakita na kadagiti adalan. Wenno it just happen nga nagranyag gapo tagkarkararag. Lada kiti mang panunot. Inggagaran na nga tatap no ipakita na kadagiti adalan wenno nagranyag latan. Takuna na mo dagiti daddo mga komentarista ti ebanghelyo tayo. Impakita na kadakwada, ta iparangarang natiranyag na nga uray no matay, uray no agtoto oken matay, rimbawan nanto, abaken nanto, agranyag tulat tati kina si asino na, ti kina Diyos na, ta Diyos garod ni Apo Isus. Kada kitaan tayo kakabsat, at the stages na tinapasamak, kas ano nga naaramid ti milagro, number 1 manen, adda ni Apo Isus na panjitok-tok ti bantay na aramid ti milagro pa nagbalbaliw ti langana taapaya nagkararag. No agperform ni Apo Isus ti milagro mapantimay sa baryo mga padengeg ti tuleng mangpakita ti dagiti bulset mangpasao ka dagiti umel mangpapagna iti pilay. Anya ti aramiden na before or after agkarkararag. Mapan iti nasulinak na ulimak a lugar tapno agkararag. Iso nga no kitaan tayo dagiti napaspasamak ken ni Apo Isus timay sa atulbek tapno adda milagro kararag. Kararag. No ampay nga si mangpet dayta nga milagro ken kano no dayta daw-dawatem dayta panggep mo kahampay nga naited baka kurang pay ti kararag. Iso nga ti sekreto na ti may tapno maadaan ti milagro kararag. Kadagitay kakabsat nga imay bimisita di kalman ti bigat nagmisa Divine Mercy Paris ijay Kabarwan Ordaneta City. Mas daoda kunada. Api kasano tingkas-kas tayo ti apo nga nagpindas dati simbaan nyo kunada. Ti amuda sinulisit tayo kadagitay tatatao ay haan inted laeng ti maymay sa tao daytoy. Anya inaramid yo Apo, awam met ti amok tila amumi nagkararag kami Apo marukya. Napasnek akararag tauray siya aka imaginam ko maamo dati nga mapatakder ko ma. Kararag laeng Nag second collection ka, ay Diyos ko, dumayamudom dagit itinagyo nga bainte, kumanakliing medan, duang asingko, ano kanto makabuoti kasta, nga may salaang ti amok uray siya ka mismo kunak awam muting ko ami Apo kunak iji pati da kararag laeng
Kakas di makanya tayo. Na datartari gagayan tayo anya ti hampay na itid ipapaot mo ti agkararag. Di daw dawatem nga ikarkararagan baka agkurang pay. Kani Apo Jesus nadaduman agkararag ka haan lang nga oras. Agmalem, agpanag. Gasam datang pa nagkararag na. Dagito imut na kita pastoral leaders kada dagita ko nga di dapay maki adorasyon no daduma kalpasan misa ag adorasyon tayo agluhalo tayo makisa okay ni Apo 5 minutes pa ilaang kumalaisag ta ubod dan nagbayag ni Apo padi makauawi kada kita daduma kadi dapay maanusan ti umay agadurar nga agkararag kasla awan serbina ay napatpatig pala di personal nga panaki DJ oras nga panakilangan kani Apo Isus isugarod nga naaramid ti milagro taa pa ya nagkararag maikadwa anya tinaaramid kani Apo Isus nagpintas naglukat ti langit anya ti kunana ti ulap rilimbawan na nagsao titimak anya ti kunana daytoy ti ay dungdungwek nga anak ko pakaay-aywak unay nagmayat siguro no dayta batog mo alangit tatta aglukat kunana ko man ni Apo Dios kanya tayo ko daytoy ti anak ko apakadung ay nga dungdungwek nga anak ko apakaay-aywak unay makaay-ayo tayo mo lang tati imatang ni Apo Dios. Kita man ta kaabay mo na makaayo ag kidemkan na mo kayat nga kitaan. Kaabay mo ko. Daytoy ti dungdungwek nga anak ko maayayo ak unay. Kinagmayat ko mga ibaga ni Apo Dios kanya tayo makaayo tayo ti imatang ni Apo Dios. Ngam nagdakas mo tan ano ko nanak. Dayta anak ko dayta nga makabisit no ko na nagadagas kan mangiruruman no ko na kanya ngawang kan ana po kawan kinagmayat nga dagan haan ka di nga dayjeti tartari gagayan tayo haan ka di nga dayjeti aspiraran tayo nga agbalin tayo makaay-ayo iti imatang ni Apo Dios kakas ano ti agbalin nga makaay-ayo ti imatang ni Apo Dios iso aday jay umuna aga kararag nga mabalin tayo nga engage, mabalin tayo nga rukoden dito'y lubong, no makaay-ayo tayo iti imatang ni Apo Dios. O muna, iji pamilyam, dagiti kamang ti pamilya tayo. Maragragsakan da, maay-ayatan da no adda ka, maliwliwada ka di no adda ka, kano ti pamilyam ka maayayo da no adda ka king ka mabalin nga pagibasaran tayo no maayayo mo ni Apo Dios kanya tayo ngam no sikat ti siit nagmadima nga ibaga nga sikat ti siit ti pamilya maapam amin ay say kana tingga uyong mo nga mangungot ka dagita ka pamilyam no daduma di da ka pay kayat nga kasao naman naging bubo, ay kahaan ang makaayayo mo lang kini Apo Dios, no di pa'y maayayo ta pamilyam king ka, kas ano nga rod nga maayayo ni Apo Dios? Iti pa nagkakaaruba. Dagiti kaarubam, ijagimong mo, at da ka di mari na dagiti kakabsat mo kaarubam nga makaayayo ka. Wano, kaapam, laod, daya, abagatan, abang amyanan, at dagiti taptao nga kakasjay. Ti ibagada kanya ada ke awan makakaaruba da dagita ko nada. Lo alwada nyo tadi. Awan mayat nga makikaaruba kanya yo ta ay kanya data kasla naangit amuyo ti natangsit naangit. Ya kas ano nga rod nga agbaling nga makaayayo di imatang ni Apo Dios no ura di pa nagkakaaruba yo di pa nakikaaruba pan nakilangan mo haang kamo makaayayo. Ultimo nga manok ti kaarubang nga dimap au di solar mo ko automatic nga manok mo. Agaw magtatakaw. Dakas jay, no dimap au ijay arubayan nun, ang bagi mo, pinaltugan nan. No saan, remuar pila yon pinalapal nan.
Iparukod na di dagana, isublim mo di mohon, mangirorumang kamot, pag-aapaan di, isugarod nga PS, kunana jay mohon, poonti, susik, kunanan sa niya, timining na niya. Iso nga urag, kakaaruba, alad, mohon, gaapa, adda na agagom, adda na, kasano nga agbaling ka nga, makaayayo iti matang na. Di trabaho. Dati man ang di pagtrabahuan. No sumangpet ka. Diyan di pagtrabahuan. Maayayo ka di ti rupa. Dagiti tattao di maragragsakan. Da ka di ngadda ka. Uno ka sa uda ka laeng. Ngam na nakatalikod ka. Nagiginuyab da. Dadtamanin. Dadtamanin ni. Maragragsakan da ka di no adda ka. Uno. Aglidom amin nga rupa da, kasan nga aglawag talubong no adda ka aglilidom amin nga rupa da, kinatangsit kada kinaagom kada kina amuyo nga amin kakabsat no apay ti rason na nga apay nga agbalin akas jay no improper nya ti namaymayat nga panangibaga tayo no saan nga na us-usto di relasyon tayo kini Apo Dios sumurot mo nga usto ti relasyon tayo ti kakabsat tayo. Haan nga gapot agkarkararag ka aket, hanga gapot makimisa ka, uno, at da debosyon mo, ibagamon nga os to di relasyon mo kini Apo Diyos. Malagip yun, di pariseyo nga naglualo, anya ti kunana, agyaman ak Apo, ta agtaytay tingak, baintila, agyaman ak Apo, ta agay ayunarak, agyaman ak tagpaspas tingak, ited ko ti ka, haang lakas-lakas ti kaabay ko, kunana, jay agsingsinger ti buis. Nga agsingsinger ti buis switik kada agsingsinger ti buis nagdumog pakawanan nak Apo ama nagbasol anya ti kunan ni Apo Hesus sinno ti napalintag isuna isungahan na kayat nga sauen nga uray di kararag tayo no madi di relasyon tayo kini Apo Dios madi even your prayer agbalin a pride di ka pa'y nakimisa bartag alakay kasi ka na pang kanakimisa uwan kita nasansantuak pride da jayan madiday jayan naibilang mo nga nasansantukan gaputan nagkararag ka nung nakimisa kan baka it turns into pride agbalin pa'y a pride agbalin pa'y atangsit iso nga no wrong day jay no mistake day jay ni kamali day jay relasyon tayo kini Apo Dios sumurot met akamali ti relasyon tayo iti tao ngam no os to di relasyon tayo kini Apo Dios sumurot mo no nasaya at relasyon mo kini Apo Dios sumurot dadtan automatic nga agayat automatic nga agserbi automatic at tumulong ngam uri man nagkararag ka no mistake di relasyon kamali di relasyon kini Apo Dios isu di jay uri ti religiosity tayo no dadduma agbalin at kinatangsit no adda ka ti power misuse of power haan nga pagsayaatan ti tattao ti aramidem sika misuse of talent and skills dagiti laing tayo kada talugading tayo mistake ti ko pan nakausar na no haan nga nasaya at di relasyon mo kini Apo Dios misuse of treasure di sanikwa ni pagpanakkel mo dayta nga sa nikwamon, mistake ti relasyon mo kini Apo Dios, pagtangtangsit mo ta sa nikwamon, ay Apo, mapukaw. Iso nga kas ano ti agbalin nga makaayayo ti imatang ni Apo Dios. Kadagiti amin nga adda kada tayo kadagiti amin no ammo tayo nga iserbi, ammo tayo apagayat, ammo tayo nga itulong gaputan na saya at di relasyon tayo kini Apo Dios automatic dayta agbalin tayo pay no namayat di relasyon tayo kini Apo Dios agbalin tayo ang makaayayo di imatang na sorry ano data ropa ka nga makaayayo kada kayo dagita mother batles didak bay kayat nga kapicture na umayak mo kuno ko inkadjay kuno ada ang kadi lok-lok laida kadi yan no agbalin nga makaayayo nakakita kayon ti tao nga kwa aduman dagiti mari-rinak oray siya ke humanga akpay no daduma addaman dagiti hanlang nga padi wenno madri adaman dagiti tattao nga
No kasarsaritam ka kasla nagmayat di jay aurana, kasla nagsaya at ti kaunggan na ka, kasla mabain ka pa nga agbasol. Di kinasanto na ka, uray no hangagsasa umay papanti anyaman ka, di marinam nga di katatao na ka, na ikamayot ka ni Apo Diyos. At daman dagiti tao nga makaawis ti kinasanto na nga no, daduma ka, uray ka lang mapakararag. Gapo tamayat di relasyon na kini Apo Diyos. Nagsanto ka pa ino kadwam. At damo dagiti daduma nga no isodak kadwam ka, madimonyo ka. Agkadkadwa kay pilaan ka. Di pala istorya na ti daduma nga tao ka. Oray dumdum ngagkalaan ka, madimdimonyo, madi utek mo. Aging gana madimonyo di puso mo. Gapo ta, marinam ka sa bahali di torong na. Iso nga nagsaya at kuma, agawid tayo, agsubli tayo, tartarigagayan tayo ti agranyag, agaranaar iti imatang ni Apo Diyos. Nagmayat ko mano agawid kayo ko kunana ka, nakimisa kayo ko mga buo nga pamilya. Dagito iti anak ko, agranranyag di balayo, apaya, maayayo ak unay kadakwada. Dahito iti anak ko, kunana ko mano agawid tayo ka, maayayo ak unay keng kuana. Ngayon natapusom nga ko na, kung may mistake di kararag mo, managing bubukod, kaya mo maitantanok, kaya mo kasi kalati maserserbihan, kaya mo si kalati usto, kaya mo kay lumamangka ka dagitid, ay gawanin akas ano pa nga, di pa'y maayayo taka arubam keng ka, kas ano nga maayayo ni Apo Diyos. Di pa'y maayayo dagita kabalay mo, kas ano nga maayayo ken ni Apo Diyos. No awam mo kinapakumbabana. Ala kakabsat, nagrigat, isungorod nga data dito yung umar-araraw, tatapanawon ti Kwaresma, nagpinta sa gundaway, panang tep-tepel ti bagi, panang disiplina ti bagi, tapno maitanok dayta na espiriton abiyag tayo, panang kontrol iti bagi, tapno adu di kararag, tapta Kwaresma ka kapintasan nga panawon nga panagkarkararag. Tapno agbali nga makaayayo ti imatang na. Tapno pudpud no di pa nagserbi tayo keng kuana isugurod nga no kurang di kararag naynayom pay, naynayo ng basit. No adda pay la mari na makurang na iyad addam pay, baka basit laengen. Ited na day nga kararagen. Baka kano di tartarigagayan tayo ka dandanin. Ngam kurang na basit di kararag. Kano maaramid day ta, ay ka makaayayo tayo at imatang na. Nala naragsakan mga padin. Ninton madamdama ka, day bagana kada kayo. Nga nakimisa, kunaanan to ka, amom day ta nakimisa, maayayo ak unay keng kuana. Dungdungwang anak ko day ta. Nagsayaat ko mano, ori may sala ko kada kayo, nagsiyaat ko maano, datay amin niya. Nagriga mo no kunana ka, amon day ta nakimisa, nagpuraw ti ropa na, ngam nangisit ti kararwana, dakos kan. Madia, ori nangisit mga, ori no dakam nga pusit nga nangisit na ka, mabalim mga agranyag mat ati puso di imatang ni Apo Diyos, no, napudno di kararag. Lala, day tinasanton amisa, natanok akararag, ipapuso, ipapati, rinaen, ibiyag, tapno agbalin tayo makaayayo ti imatang na. No makikita ni Apo Diyos nga isaksakit mo ni kabsat mo, tultulungam ni kabsat mo, dagiti agkasapulan, pakawanam no nagkamali, anya ti kunana, makaayayo ka ati imatang na. Nga numadmadlaw na nga, sitik ka, madlaw na nga mangirurumang ka, nga narigatan, ano niya ti kunana kanyayo ka, ibagaan ng tupay laki, di nga makaparurod ka nga adalan, makapaturod ka nga anak, kinarigat, alatarigagayan kakabsat, panangdalos ti puso, naynayon ti agkararag, nukurang pay, naynayon lata ti agkararag. No makaayayo ti imatang na iburay yo kadagiti tattao. No makaayayo kayo ti imatang ni Apo Diyos ipari na tayo kadagiti tattao.